Hebreonan 11, Pa medio di fe. Awor fe ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera, e konvikshon di kosnan ku hende no ta mira. Pasobra pa medio di esaki e hendenan di promé aya a haña aprobashon. Pa medio di fe nos ta komprondé ku e mundunan a wòrdu prepará pa medio di e palabra di Dios, asina ku loke ta wòrdu mirá no a wòrdu trahá for di kosnan ku ta visibel. Pa medio di fe, Abel a ofresé na Dios un mihó sakrifisio ku Kain, dor di kual el a optené e testimonio ku e tabata hustu, ora Dios a duna testimonio di su regalonan. I pa medio di fe ainda e ta papia, aunke ku e ta morto. Pa medio di fe, Enok a wòrdu trasladá pa e no mira morto, i no a wòrdu hañá, pasobra Dios a traslad'é, pasobra el a optené e testimonio ku promé ku el a wòrdu trasladá, e tabata agradá Dios. I sin fe ta imposibel pa agrad'é, pasobra esun ku bin serka Dios mester kere ku e ta, i ku e ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Pa medio di fe Noe, siendo spièrtá pa Dios tokante di kosnan ku no a wòrdu mirá ainda, ku temor di Dios a prepará un arka pa salbashon di e hendenan di su kas, pa medio di kual el a kondená mundu I a bira un heredero di e hustisia ku ta segun fe. Pa medio di fe Abraham, ora ku el a wòrdu yamá, a obedesé dor di sali bai na un lugá ku e tabata pa risibí komo herensia. I el a sali bai, sin sa unda e tabata bai. Pa medio di fe el a biba komo stranhero den e tera di promesa, manera den un tera straño, bibando den tènt huntu ku Isak i Jakòb, ko-herederonan di e mesun promesa. Pasobra e tabata buska e stat ku tin fundeshinan, di kual Dios ta e arkitekto i konstruktor. Pa medio di fe Sara mes tambe a risibí abilidat pa konsibí, asta despues ku su tempu a pasa, komo ku el a konsiderá fiel esun ku a primintí. P'esei tambe a nanse di un hòmber, i e hòmber aki kasi morto kaba, mes tantu desendiente ku e streanan di shelu den kantidat, inkontabel manera e santu ku tin kantu di laman. Tur esakinan a muri den fe, sin a risibí e promesanan, ma ku a mira nan i a duna nan un bon biní for di un distansia, i ku a konfesá ku nan tabata stranhero i eksialdó riba tera. Pasobra esnan ku ta bisa kosnan asina ta bisa bon kla ku nan ta buskando un pais di nan mes. I di bèrdat, si nan tabata pensa riba e pais ei for di kual nan a sali, nan lo tabata tin oportunidat pa bolbe. Ma awor nan ta deseá un mihó pais, esta, un pais selestial. P'esei Dios no tin bèrgwensa di wòrdu yamá nan Dios, pasobra el a prepará un stat pa nan. Pa medio di fe Abraham, ora ku el a wòrdu poní na prueba, a ofresé Isak. I esun ku a risibí e promesanan tabata ofresiendo su yu unigénito. Ta na dje a wòrdu bisá, Ta dor di Isak bo desendientenan lo wòrdu kontá. El a konsiderá ku Dios ta poderoso pa lanta hende asta for di morto, for di kual tambe, figurativamente bisá, el a risibié bèk. Pa motibu di fe, Isak a bendishoná Yakòb i Esau tokante di kosnan ku ta bin. Pa medio di fe, Yakòb, ora ku e tabata muriendo, a bendishoná kada un di e yu hòmbernan di Josué i a adorá Dios miéntras ku e tabata lèn riba kabes di su garoti. Pa medio di fe, José, ora ku e tabata muriendo, a menshoná e éksodo di e yunan di Israel i a duna òrdu tokante di su wesunan. Pa medio di fe, Moises su mayornan, despues ku el a nanse, a ten'é skondí pa tres luna, pasobra nan a mira ku e tabata ta un bunita mucha i nan no a tene miedu di e dekreto di rei. Pa medio di fe, Moises, ora ku el a krese bira grandi, a ninga di wòrdu yamá yu di Fárao su yu muhé, skohendo pa mas bien sufri maltrato huntu ku e pueblo di Dios ku gosa di e plasernan pasahero di piká, konsiderando e reproche di Kristu rikesanan mas grandi ku e tesoronan di Egipto, pasobra e tabata tin su bista riba e rekompensa. Pa medio di fe el a bai for di Egipto sin tene miedu di e furia di rei, pasobra el a keda firme komo si fuera e tabata mira esun ku ta invisibel. Pa medio di fe el a selebrá Pasku i e sprengimentu di e sanger, pa esun ku a destruí e promigénitonan no mishi ku e promigénitonan di Israel. Pa medio di fe nan a pasa dor di laman Kòrá komo si fuera ta riba tera seku nan tabata pasa, i e egipsionan, ora nan a trata di hasi meskos, a hoga. Pa medio di fe e murayanan di Jeriko a kai, despues ku e pueblo a kana shete dia largu rònt di nan. Pa medio di fe e prostituta Rahab no a peresé huntu ku esnan ku tabata desobedesido, despues ku el a risibí e spionnan den pas. I kiko mas lo mi bisa? Pasobra lo mi no tin basta tempu pa mi konta di Gideon, Barak, Samson, Jefta, di David, Samuel i e profetanan, kendenan pa medio di fe a konkistá reinonan, a ehekutá e hustisia, a optené promesanan, a sera boka di leonnan, a paga e poder di kandela, a skapa for di e filo di spada, for di den debilidat a wòrdu hasí fuerte, a bira poderoso den guera, a pone ehérsitonan stranhero hui. Muhénan a haña nan mortonan bèk pa medio di resurekshon, i otronan a wòrdu torturá sin aseptá nan liberashon pa nan por a optené un mihó resurekshon. I otronan a pasa den prueba di bofon i sota di karbachi, sí, tambe kadena i prizòn. Nan a wòrdu piedrá, nan a wòrdu gezag na dos, nan a wòrdu tentá, nan a wòrdu matá ku spada, nan a kana rònt bistí na kueru di karné, na kueru di kabritu, siendo bashí, afligí, maltratá, hendenan ku mundu no tabata digno di nan. Nan tabata dual den desiertonan i serunan, kuebanan i burakunan den tera. I tur esakinan ku a haña aprobashon pa medio di nan fe no a risibí loke a wòrdu primintí, pasobra Dios a proveé algu mihó pa nos, pa nan no wòrdu hasí perfekto sin nos.